Джокускайга джетель гехатин топсерюля тететим нехтик барар, дойдурдинен итиллар кора катабагастах эгене олохтохун бриекка кин корат сюрбеус джейхинага территорията ванна Стогус сквер бульвар кирбите. Кюхин битехи кюндерин баттаха үле күстехтик барар. Бүгін Айсен Николаев топсерюлятин хамытын көрді. Петр Алексеев улусатын 6 номердах жетінен негер асфальды уру түміктенен әрер. Салғы үліхеттер жиеннен ағы қаймыларын ұруқтара. Оны тәңе канализация турбатын үрмейін ұқтара. Бұрайек бұланынан жерлерге кири солуғар асфальт, арда худын ұтыр канал, скамайка, бәқ урыната, тәлгені сырдатар от, оны тәңе темір гараштартын оны тұттылы бат турбалардан растағын үлеті барықта. Потом мусор, да, вот так вокруг этой площадки тоже убрать, все набито, все деревья повалены, тоже прибрать. А это субботник, да? Это только субботником решается. Участие жителей. Субботник, субботник-то обещали. Был федеральный бюджет, там Хачикален, республика Хачикален, УПСЭ был Тергенен Бетон Ураган, он на те общественное пространство, где-то бульвар Дерский, я Дерген Ураган, УПСЭ, Куроту Днен, Усюс Миллион Хуковой, почти Курюльден, Улея Братуралла, Куроку Дубухана, Лермонтов атынан улысы сүрбет оғыз отут бір номердағы жәлерге асфальды уран түміктен әрелер. Салғы тәлгәне сырдатар отынан қачиықты ақтар. Бұрай екі кербіт тоғыз жаға тұпсағай бұғылақ оға өнню ронна спортивной площадқы тұтылуқтақ. Бұ бұрай ек селеген сетерегер олықты ақтар күттіған күз кімі болулыра программа бір сүрін ұслобетінен болар. Ограждение до краскала, эти хевеки улодоган, угар масол доган, угар кртаган, улошу, он терген, он улофу суспа. Вот он, кенники хулларга, юлебитер, как раз буханны джилеттен джоннор активны кытталлары, активны тиляхтары, бәдері уйла кыттыхалары, олары бихи күскөйо. Быйылғы сылғы сағаламы тупсары үлетті селеген сетен балаған айын бүтетігер түміктен еқтәк. Олықты ақтыр күргемінен күттіған қалбы түліне өмірі түйіқтірі. Онтын күнаттанан салғы қорат жағалтатам, инеке 5 сылы егер тоқ бар таз жетілгетін барытын тупсарыр сұрықтақ. Сырғылана Федорова, Илья Жараев, Саха телевидениеті, Чекулскай.